Batu berkepanjangan bisa disebabkan oleh satu infeksi, baik bakteri maupun virus. Yang kedua asma, yang ketiga polusi udara, yang keempat GERD atau gastroesophageal reflux disease, yang kelima itu gagal jantung, keenam efek samping obat antihipertensi misalnya captopril. Yang ketujuh adalah PPOK atau penyakit paru obstruktif kronis, yang kedelapan postnasal, yang kesembilan kanker paru. Apakah batu berkepanjangan bisa menular? Bisa menular atau tidak tergantung penyebabnya. Jika batu disebabkan oleh virus atau bakteri bisa menular. Tapi jika batu berkepanjangan non-infeksi seperti alergi, paparan iritasi, maka batu biasanya tidak menular. Bagaimana kaitan batu berkepanjangan dengan penyakit serius? Yang pertama, penyakit paru obstruktif kronis atau PPOK. Batu kronis seringkali merupakan gejala utama PPOK yang mencakup pada bronkitis kronis dan emfisema. Penyakit ini biasanya disebabkan oleh merokok atau paparan polusi. Yang kedua, asma. Pada penderita asma, batu dapat menjadi salah satu gejala yang paling mengganggu, terutama pada malam hari atau saat beraktivitas fisik. Yang ketiga, TB paru atau tuberkulosis. Batu berkepanjangan terutama yang disertai dengan dahak berdarah bisa menjadi tanda TB atau gejala TB, yaitu infeksi paru-paru yang serius dan menular. Yang keempat adalah kanker paru. Batu yang tidak kunjung reda bisa menjadi tanda awal kanker paru-paru. Gejala yang mungkin menyertai termasuk penurunan berat badan, nyeri dada, dan kelelahan. Yang kelima, reflux gastroesophagus. Itu biasanya dapat menyebabkan iritasi pada tenggorokan sehingga memicu batu berkepanjangan. Yang keenam adalah penyakit jantung. Batu berkepanjangan juga bisa berkaitan dengan kondisi jantung seperti gagal jantung, di mana cairan dapat terakumulasi di paru-paru. Batu berkepanjangan dapat membawa risiko dan bahaya yang berbeda-beda tergantung pada kondisi dan aktivitas seseorang. Yang pertama, pada pekerja shift malam. Yaitu pertama adanya gangguan kualitas tidur, di mana pekerja shift malam seringkali mengalami gangguan tidur karena ritme tubuh terganggu. Jika ditambah dengan batu berkepanjangan, kualitas tidur bisa semakin menurun, sehingga meningkatkan risiko kelelahan dan menurunkan produktivitas kerja. Yang kedua, daya tahan tubuh melemah. Kurang tidur dan bekerja pada malam hari bisa menurunkan daya tahan tubuh. Batu berkepanjangan bisa membuat kondisi ini semakin parah, membuat tubuh lebih rentan terhadap infeksi dan penyakit lain. Yang ketiganya itu efek negatif pada kesehatan mental. Pekerja shift malam lebih rentan terhadap stres dan kelelahan mental. Batu yang tidak kunjung sembuh bisa menambah beban psikologis, meningkatkan risiko kecemasan dan depresi. Bagi pengguna transportasi umum, risiko menular penyakit batu berkepanjangan terutama yang disebabkan oleh infeksi TB paru atau infeksi saluran nafas atas bisa menular ke orang lain melalui droplet. Hal ini berbahaya di lingkungan transportasi umum yang padat. Yang kedua itu di stigma sosial. Pengguna transportasi umum yang sering batuk mungkin mendapat stigma atau penilaian negatif dari orang lain, terutama di masa pandemi saat musim flu. Hal ini bisa menimbulkan ketidaknyamanan dan kecemasan saat bepergian. Kemudian yang paparan polusi. Udara di transportasi umum seringkali kurang bersih yang bisa memperparah batu berkepanjangan dan memperburuk kondisi saluran nafas, terutama bagi yang memiliki penyakit asma atau PPOK. Yang ketiga, orang tua yang khawatir menularkan batuk pada anak. Orang tua yang khawatir menular batuk pada anak, yaitu orang tua dengan batu berkepanjangan karena infeksi menular seperti flu atau penyakit TB paru berisiko menular ke anak. Anak-anak memiliki sistem kekebalan tubuh yang lebih lemah dibanding orang dewasa, sehingga lebih mudah tertular dan mungkin mengalami komplikasi lebih serius. Kemudian, orang tua yang merasa cemas akan menularkan penyakit bisa mengalami stres, rasa bersalah, atau kecemasan yang berlebihan. Kondisi ini dapat mempengaruhi kesehatan mental mereka. Kapan batu berkepanjangan perlu ke dokter?
Yang pertama, jika batuk berlangsung selama lebih dari 3 minggu tanpa tanda-tanda perbaikan. Yang kedua, batuk dengan darah jika batuk disertai dengan darah atau lendir berdarah. Yang ketiga, ada gejala lain seperti sesak nafas, nyeri dada. Kemudian 4, demam tinggi berkeringat dingin, penurunan berat badan, nafsu makan berkurang, kemudian mudah lelah dan mengganggu aktivitas. Bagaimana pengobatan dan cara mengatasi batuk berkepanjangan? Yang pertama, jika penyebabnya infeksi saluran pernafasan atas, yaitu penyebabnya bakteri, dokter mungkin meresepkan antibiotik. Yang kedua, jika penyebabnya itu virus, dapat diberikan itu simptomatis saja. Yang kedua, jika penyebabnya itu karena penyakit TB paru, dapat diberikan obat anti TB. Jika penyebabnya karena alergi, batuk dapat diberikan obat antihistamin atau obat dekongestan dan dapat mengurangi gejala. Untuk menghindari alergi yang memicu juga sangat penting. Jika karena batuk berkepanjangan karena asma atau PPOK, pengobatan juga dapat diberikan bronchodilator atau inhaler kortikosteroid bisa diperlukan untuk meredakan gejala. Kemudian yang kelima, jika penyebabnya karena asam lambung, itu dapat diberikan obat antiesida atau inhibitor pompa proton, mungkin direkomendasikan. Dapat juga diberikan obat batuk yang bisa mengobati batuk, dibedakan menjadi 3 kelompok, yaitu pertama ekspektoran, yaitu untuk menghancurkan dahak. Yang kedua, golongan mukolytik, itu untuk membantu memecah lendir agar mudah dikeluarkan dahak. Yang ketiga, golongan antitusif, itu untuk meredakan batuk kering dengan cara menekan refleks batuk. Bagaimana mencegah batuk berkepanjangan? 1. Perbanyak minum air putih. Yang kedua, hindari konsumsi makanan dan minuman yang dapat memicu asam lambung naik. Yang ketiga, berhenti merokok dan hindari asap rokok. Yang keempat, istirahat yang cukup. Kelima, jaga kelembapan udara. Keenam, hindari pemicu alergi. Yang ketujuh, rajin cuci tangan. Ke-8, konsumsi vitamin, karena vitamin berperan penting untuk memperkuat sistem imun dan melawan infeksi.